lo kadoi phanta churo lo nilgi pukang tungke labangso Padmashri Award ke thedung anong nam kusi nili chimata lo lapen chiki lo pu ahok lo lapen labangso anong eke ilitum karbia kheya phan kirung pangtui karbia kheya tum pirthya dang ke chithang dun longji karbia kheya tum ke claim ke dam asai ke longdun ji ason tinda laso abaha si atwar nang kangku pilo kusi nili bangke chimata lo nasi ahok lo ilitum inglong arlong atok anu kedo ilitum karbia rada tum kidu kela kadoko biara tum sitami nili phan nili lun nili lam penajok niltum kadoko bia bitung pen ke chipiduk penajok pini arni lapusan anong ithedung kelong lake rada bahasi nili puthot hodai thulu bipod loma pulote rat pen jong si nili phan akiru awe akirung ke pangtu yawe rat pen jong si nili phan nang ke chetodu nawe pusonte nili laan in edechi sitami pini arni abangke kadoko bia rat penajok si nili lapuan anong ke nili mang humimi pen nili kelong dun nang jia ot kalipin bang sitami nili chodeng dun long lo lake kado berat abahasi nili deng dun lo nili hadak ke chimata ta anong ke deng ho sitami parbiang long arada tum ke ni background ke nang arjab dun pet si nang chihok dun lo kisi nili chihok ningarong pik hadak ke deng dun ta nili ka pheri awe ka thiri gawe lapen ke thang ni ning kibida awe ning theklong pe ning karong pen sini deng dun long lo nasi pinian ni karbia rara tum kadoko bia phanta nili arje te kleng sitami nili che theklong lo kadoko be tum ta arje mumang chichini ni pin che theklong lo pin arje mumang sitami chichini lo che theklong lo lapen pinian ni nang li tum pherang kia hin abitung pen kewang pe nili phan lam ithi nang karju sita nili che hok lo labang so lam ajor do awe sitami ethi thenilet sitami nili jakong pen sinali tuma phan nang chi hodai dun lo labang so nong eke nang tum kadoko ke solang do arada baha lapen ke nili lam ithe ke ning jelong sita nang tum kadoko ke solang do arada tuma jakong ni pen sinili lam ithe ta ning jedun lo sikewang jilangar ni sitami ke claim nang ji asai ilitum dopik la jasimet ilitum karbiang long phan nimarlia hin pen nang ke pehai dun nimarlia hin pen ke long pon lake arna mahir jumit hipik kedeng bang sitami nimarli sinang kedeng dun long lo presiden sita lapen aku peneng rat kecaria hin sitami injir marlia hin pen si ong dun tum ake hai dun ata isiang theglo chehok lo choro lo lapen ilitum nakado kawe cerap citu pen si karbiang long chot lapukali asam kang chot lapukali bharat kang antai ilitum claim dun long po cerap citu long po isinili ning thepik pen pini ning karong pen ang litum aphan nang chipa chini dun sila bangso Padmashri Award ke lake adok wera ta phansi nili hodai lo kato pa be phansi tami nili joro parpik lo non nili tum pangcheng te kang lo ha ki cheng pen ta Harukri si kebra pli aning kan pen nili tum ke pangcheng labang so ke pangcheng pen ateng nili tum chipiduk bom lo dam bom lo nili tum apia pinon kadok we tum ta nang dun bom lo asinon kithurmi owe ki mia tum phanta nili ka churu ta ki pilo athema alang ti litum ta nang bor idun lo lun ke tok kaboche kilun lapen ampar ke lamkan ke ciparjan kadok we hinta litum karbia khelong dopik lo seta isia ka durea bang nili ke pachini kang tung alang hitum ta chini da hailo mene sitami nili pachini dun thule thot kang tung bang ke lun le boche sitame tomo le boche sitame ba aling pen sitame ilitum abarim pen angkur chesak khang nang abarim pen si ilitum ingthur nang abarim pen ingthur lo pulote momua owe aphan sitame prayun e wirun e lapuson po ate ot sitame ilitum karbia luna lam ate ot ke indupik ingchopik lapen ke langpik bang khe tum pulo melody di ilitum karbia luna lam ke melodious speak lapen ke lun ki lun atum sitame alam theke paklar dak je phansi bor inai athema sarphi sarpu kibi ki thietum rong rubarlo arat sike ong aposi hal haitum takar long nang ni pulo tangte
alun alam the ardi donangi alamet donai lapen ke alam the peklar da sikai ta bor inai nona lomadin ke kiluna husitami mesin pen son pen si kilun da atsi ke lang uta hai mini ba sita asik ke klar hede duko titi ahut pen ako abang pen ke laso studio pen ini along ke jumit pik po sita out stage along bang ke junoda alam theta klang kli la puson ta duko titi la sila pohaya hin sitami ciri ponang po pipolo pulate ili tungke abarim pen si pangceng po nai dunate ot ketok puneta kaita alam ardi doklong pen si ili tung ke klempo na sente mesenji owe chu prek chu mir chu thebu ku sera po awe tinsi ke preglo po si la uwe ahurabang kupiloma pulo tangte uwe odon ahin damita damber nai lapen lun ki tok sitami ajir dam lim nai bong oite bong oilo lorite lorilo hoidoilo lapuson dam jir na po lapen alamet jok po nai pipolo kute arleng ke sar han humri le tangte lamet lamchong ke dovik lo lap so posi ili tumalong karbilamet mai tedo nasi lahai karbilamet mai long ili tum arli dun lo kulote lam amet luna long jok pon lo kulote baju mepik lasinon owe kimia tum hanta chuning rilo nilito warna ingpu pitang lo kadok owe atum sitami poson si lun lam kaboche pen ang song karlu dunji ajakong ke longji ma la sobang si litum ke kai kita mathanang ji lapen munit pen kate chipi bihek si arleng ke sara tum pen ilitum arjunai arleng ke sara tum han ilitum arjubon lo kulote lamet lamchong ilitum longpon vegu asi nili owe kimi tum han chuning rilo cholo lo nonang litum ke kleman ta mesen lo anso se ke pe me pon thuji aphana litum aphar nalitum tharle pon thune anke nilitum ta ko jakong nang pidun thupo anke ilitum angsong lun lama hin chota itum arlupo lapenan parta lun lam chot kali kaprek asaya hin stani ilitum arlupon bom long po asi ni marlia tumaphan ilitum aphan isi awar sai arnam nang ki chik pilo nasika do ko ni marlia tum sita hemrit ka boche chot lapukali ilitum mithang akhei ki klem nangji asai anta so pinso tumateng pen itum pang bardun pen jakong chipisi itum sonse nang po klem do nang po non ke itum han towar nang tuwak lo po litum matha nang nilo je karbiang ang long tum dam sitanong ke nang chini ne pu bang ka avelo non ke nang chini et lo karbiang long asor tala puson thek lon lam ta thek kado ko veta thek non bang ke ilitum hanang chini pamilo nasi owe kimi tum han ta chuning rilo lun lama hin pen chot kali ason tin sitami ilitum ningkiding pen chipi bihek pen misen pen ilitum klem pe milo kulo tangte ilitum akhe an asosiasi ilitum chiring rung pang tuipo nan lo nili ka chini